Abantu bakathixo abathabathi ngenxeba kwenkonzo ngokurhatya okokuba ewe kona singabe mhlawumbi sidiniwe loko kwimini elide emva kwentetho kakhulu esisincedisileyo kwinkalo yentlalo ubomi bethu njengezinto njengamadoda kurhalela nguye ubuninzi bethu mhlawumbi ngokwenyaniso asidinwanga ngokasemzimbeni kuphela kodwa kunokwenzeka ngokuba nasengqondweni sidiniwe kodwa funa ukumcela uthixo egameni lethu okokuba phinda sinike amanye amandla matsha. Ndiyayithanda le nto ithethwa kwaNgudr Rev yokokuba ngokwemilo yabo ubudoda, that is the nature of manhood, uphile isiqu when it comes to isifuo njengendoda. Indoda ifuna njengesiqu. Ndibufana ke nawe nam no vice chair but ndiye ndiphinde ndizi-adjaste vilapha kule nto eyobana xa ufundiswa ngeli xesha xa kushunyayelwa intshumayelo
ezinqandela daily life wethu fumanisa ukuba we seem to be excited. We are not. As many as in but Kumkani and I have said of fan or it's piled up more than can achieve papa Kausuka Pelushi Walala Sia Estation Scanning Upumapanga Pants where I are the industry of so Toxamarke Putin Fana Uyakash with me. If you know about in an army in lava. Yazi ndoba nomzuzu wayo luthika lamadoda xa bathatha ifruit abazalikazi phaa e-Epic bazoyibeka kwesitishi bayithengise. So lamadoda njengesiya kanje anqitha apha esitishini kwabamama bathengisayo bathenge ifruit bayofola. Ithenge le ndoda ma-orange ayi-2 olulu wine. I'm excited on it all of here. Ithenge bani uphazanyiswa ke ngoku lo mfana wesibili umntu amaziyo umkhaya ame xa bede futhi yefem ayifika kwigate eziyi-2 yokuqala ofa uvuleke isibili iyi-security silapha ngaphakathi ufika lo mntu ephethe i-orange zakhe ithi security bawo nakasho kodwa ke akufunekanga uphathe isibilo lokungena wayitya xa elakaza efuna ufaka amaqola umboma ndiwathini amaqola uthi xa waqhubeka abe ngumcuma imanga lesecurity amandi ngamaqola ithi le ndoda no angingumanga ngobe mnandi indoda engakanani le ndoda liyabanani and so at times I stay because we are enjoying anything. But uphakamile ngokwesithile. Sifuna ukudota songathi siyahleka. And so that is why I just allow what African cash mahleke. But I know for sure I phuma ngomnyama. Lento ithethwa umuntu ngamunye. So even actually to the and so the council president, the executive, abasi phayona kesisa inkonzo yokuba sisuke ke ngoku kule meko yongengathi right. Inkonzo yokuba sinyaniseke because i-reality yokuba noba ngaba uye wayi-brusha off ngokuhleka
uzawungimana sewuwedwa because ubulula nobunzima bale mfazwe ushiwo usebeni okokubana sibe nezinto esizivumayo ngamanye amagama sibe honest ngokuba kwenzeka ntoni nabasalawuli because ayizuma yomfazwe ukuba iphekha ngathi right ukutshinga nokwaphula uphakathi kwabo ukweyelisela uphakathi kwabo endaweni yembutho yabo akasuki ukuqinezela nokukhohlisa ngokuba asilutshaba olu lulingilivayo bendiya ukuthwala oko asingondithiyileyo lo uzikhulisayo kum bendiya kusithenga kuye nguwe umntu ubungumlingane wam ikholwane lam endazana nalo ebesicweya kamnandi siye endlwini kaThixo silihlokoliva elithobayo ukufa makuqule abehle aye kwelakafileyo esatyhilile ngokuba ububi usemizini yabo phakathi kwabo mna ndinqula uthini uYehova uya kundisindisa ngokuhlwa nakusasa nasemini enkulu ndiyakucamanga ndinqine uyakuliva ilizwi lam ukhulula umphefumlo wam unoxolo ukuze angasondeli kum ngokuba baninzi abandichasayo uThixo uyakuva abaphendule uselokwamandulo ehleli abo bangenanguquko bangamoyikiyo uThixo babasa isandla abaxolelene nabo bahlambela umkhophiso wabo ubuthelezi njengamazinyo umlomo wabo yimfazwe inhliziyo yabo athambile amazwi akho ngaphezu kwekoli kanti azintlangothi zekrele umthwalo wakho ulahlele uYehova yena wokuzimasa akayi uliyekela ilungisa lishukunyiswe naphakade ake singena kule nkonzo esiza kuvula njengayo isango elisikhaphela kwimvuselelo yobubusuku sivuma eliculo lamakhulu amabini ananye hymn 201
Ayimpethi nguye naku senditshabalala. Sekuvuke amakhala, Nkosi Yesu ndiphuthume. Ndiludwayo lungento selizilahlela kuwe, kuba ndingathembeli lutho, Nkosi Yesu ndiphuthume. Izixhobo zam ziwile, zithathiwe uSathane. Naku sendisonga izandla, Nkosi Yesu ndiphuthume. Wena mhlobo wamabhada, yiza ngoku ndikhona, kwanjengelo lakudala, Nkosi Yesu ndiphuthume. Andiyekelelwa nguwe ndophalala njengamanzi, selifele ebudini, Nkosi Yesu ndiphuthume. Ithi le vesi yokugqibela, sundithwala nakaloku nje ngezongalo zakho zokuphela ndiziphosa kuwe ngoku, Nkosi Yesu ndiphuthume. Xa akamanalo abe umfundisi utata uvuka athi kuThixo sisekukhoneni bakhe, umoya wakho ingcwele isisa makawuthululeke phezu kwethu. Hymn
Inkosi ulawula wena ezantsi emhlabeni ulawula wena naphantsi kwamanzi nalapho isandla sakho sikhona njengoThixo. Emveni kwemini Inkosi sibulela ukugcinwa nokulondolozwa nguwe. Lahamba kusilanga lokufihla ubuso balo. Kungekho namnye Nkosi phakathi kwethu owehlelwe lilishwa. Kubo bonke oThixo asimbonanga ofana nawe. Ngokobezakho inceba eqhutywa ligeza. Ubomi busindlandlathelise. Kodwa ngalo mzuzu sithi Nkosi, xa ungekho wena thina sifumaneka sinokubulaleka.
Nkosi xa singenabheka kuwe soncedwa kubani xa singenancedwa nguwe. Khokhela le nkonzo Nkosi iphathe umoya wakho oyingcwele. Ezi zinto ke Nkosi andizifaki kuwe. Ezi zinto Nkosi ndizigaqele ngamadolo. Ngokuthina isini lakho wathi onke amadolo elilizwe mawagwabe phambi kwakho. Ngoba amadlela wakho nobungcwaliseko wakho kokukutebe mna phakathi. Amen. siqalela ukufunda kwivesi yesihlanu yokuba kwivesi yeshumi elinanye phantsi kwesihloko-ndaba esithi ukuvuselela ngokuvuselela. Petros wokuqala chapter 5 verse 5 to verse 11 phantsi kwesihloko-ndaba esithi ukuvuselela ngokuvuselela. Kumkani,
namadoda amakhulu, thobelanani nonke ke ninxibe ukuthobeka kwenhliziyo, ngokuba uThixo uyabaxhasa abanekratshi, ababaleke abazithobileyo. Zithobeni ngoko phantsi kwesandla esinamandla sikaThixo, ukuze aniphakamise ngexesha elifanelekileyo. Lonke ikhala lenu liphoseni phezu kwakhe, ngokuba yena enikhathalele. Yibani nokungathu, phaphani, ngokuba ummangaleli wenu umtyholi uhamba njengengonyama eqhumayo, efuna ubani angamginyayo. Mchaseni lowo nizimasekile elukholweni, nisazi ukuba kwa ezo ntlungu ziyenzeka kubo abazalwane benu abasehlabathini. Ke kaloku uThixo walo lonke ubabalo, owasilizelayo luzukweni lwakhe olungunaphakade siluKristu Yesu, wangangathi ngokwakhe nakuba live ubunzima umsuzwana, anilungise nigqibelele, anizimase, anomeleze, anisekele kuye. Wena Nkosi wakulungisa kubo. Bendihleli libolile kwakumnyama kodwa umphefumlo wawufile, kungalungele nto kum, waza wena waba yingcwaliso kubo. Ukhala nandikuva ndiyibona ingozi yam, kumnandi yandabuva ngokoyibukufa kwam, waza wena waba yinkululo kum. Nkosi, ndokhayisa ngawe ndikuncame okukum, andinanto ndingenawe wena zinto zonke kum. Nkosi izinto zonke kum, aphakame nami nokuhla.
Ngokwe-sisalathiso enithi emkhonzini, cast thy burdens, inkonzo uwisile kuhambo lwabo lokholo, bazinika ithuba lokuba bajonge kwimpilo yabo izinto ezibacinezelayo ezenza ukuba kungabi lula ukuhamba kule ndlela yokholo. Abathi ke xa bethetha ngezo zinto bazifanekise ngegama elinye lokuba ngumthwalo. And so ke President, kunala mazwi apha buqala kula magama amakhulu athi, let your wound be where the light enters. And so xa ndithi ke sizawuvula nje igate eya kwimvuselelo, ndiyafuna okokuqala kuthi sonke madodana nebandla likaThixo elikhoyo apha, umntu ngamnye ajongise inxeba lakhe kweli cala ekuza kungena kulo ukukhanya. Into ke endiyithandayo ngale nkonzo President yokuba bufana nala nkonzo ibanye ngonyaka kwibandla lethu ekuthiwa yinkonzo yomnqophiso, ngoba inkonzo yomnqophiso ibhalwe kakuhle kwathiwa yeyabo banganqophisana noThixo. Ngamanye amagama ayonkonzo kawonke-wonke, but yinkonzo ethatyathelwa isiqhilo ngumuntu esisiqu ukuzibandakanya kuyo. And so inkonzo yemithwalo ngokobume nangokwendlela ibandla lethu elayisondeza ngayo kuthi iyenye yenkonzo apho khona umntu esahluka kwiswele okanye empucuqeleni, because yinkonzo othi wena njengesiqu wavuva okokuba umthwalo ukomvameleni, uthabathe wena njengesiqu uphose. Uthi ke lo mbhaliso uPetros lo uthi uphoswa kuye, that is uThixo ngaye uYesu. And so ndiyafuna okokuba sisebenzise leyo ngqiqo xa singena kule nkonzo, ingqiqo yokokuba le nkonzo ayonkonzo mhlawumbi esinawuza nemithwalo yethu sikhapha, kodwa yinkonzo esizawuthi umntu ngamnye njengesiqu athabathe owakhe njengesiqu umthwalo awusondeze uThixo. Sicela ke okokuba sikhatshwe yile vesi yesixhenxe na enikhathalele. Uyabona ke okokuba ngaba kunokwenzeka impazamo okokuba inkonzo yempiliso ibe inkonzo yempiliso kuphela xa kubhalwa
kudalwe healing service. Iyabakho ingxaki. Because yonke inkonzo imelwe okokuba kuthi xa ikhanyana nobuthathaka obubulwelwe bakho njengesiko izise kuwe impiliso. And so ndiyafuna ke okokuba le nquleko yokuzisa imithwalo yethu kuThixo sazi okokuba inquleko le yokuzama okokuba sifumane impilo, ngoba okanye imeko ngokwasengqondweni noba simeko sasemphefumlweni okokubangaba zizisa uxinzelelo olukubeka kwimeko yokokuba de kube zizo ezonqabela ubomi. And so that means, and so by casting them your burden, yafuna okokuba siguquguqule madodana bokwethu la mazwi athethwa apha, njengoba sifundile kule nguqulelo yesiXhosa. Ndiyarhalela okokuba sikrobe amente uluvo ngokwenguqulelo zezinye iilwimi. Sosebenzisa isiNgesi kuphela. Le nto ithi unload all your worries onto him, for he cares for you. And also kube nezinye inguqulelo zababaleke ethi cast all your anxieties, your concerns once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Njengoba bendithe inquleko okanye umzamo wokuzisa umthwalo kuThixo yindlela okanye licebo lempiliso. And so ndifuna ukubana ke sijonge le verse xa umuntu ngamunye mfundisi umthingi emthandazweni, whether ukule ndawo ahleli kuyo okanye mhlawumbi unqwenelwa ukuzoqhityinisa isibingelelo, kodwa xa sisiya emthandazweni umntu ngamunye ezaphosa umthwalo wakhe kuThixo. Funa okokuba sivelele ezinkalo ngokobubanzi bala magama athi liphoseni kuye lonke ixhala lenu ngoba yena umkhathaleli. For the benefit of my colleagues, nengqungquthela ngokubanzi mandivume nditsho okokuba emva kwenquleko yokuphonononga le ncwadi kubekho indlela yokuvumelana kwinto ethi ngomnye wabalishumi elinesibini kubafundi bakaYesu, lo ovula le nyoma kumakhono
me amagama uPetros lo ebesaziwa ngawo lonke ikhalalo liphosana kuye ngoba unikhathalele ngoba language okanye ulwimi lesiyebele sizawuthandaza jo sizawuthandaza umkhonzi ka umuntu ngamnye ezawusondela kwithuba lempiliso ngokuthi alahlele umthwalo wakhe uThixo sawukwenza loo nto uyidibanise ngomthandazo uyinyuse jo ebesaziwa uPetros lo ngokwesiyebele ngoba uSimeyoni lo abantu abaphengululi besibalo uye ngowesisimelo amendewele kaThixo kodwa ikhona into ethi nanjengomgalili okumlobi wenhlanzi ikhona into ethi apha egalili abantu abaninzi bebesebenzisa ulwimi lwesiGrike bebesebenzisa ulwimi lwesiGrike and as a result bobabili uPetros nomntakwabo uAndreya bebanamagama esiGrike ngoba yaligama linguSimeyoni ngesiyebele kodwa ngesiGrike uPetros ebesaziwa njengoSimon banamagama and so uPetros lo ebenendlela okanye amagama angamanye aziwa ngawo kwelakubo eGalili umfana waseKhapenawum angabethi umlobi wenhlanzi uPetros banamagama ikhona into ethi kubantu abantetho isisi Aramaic ebesaziwa njengoKephas banamagama uKephas lo wenza isimemo banamagama emema madoda amakhosikazi ewamemela kwithuba a moment of need ngokuthi baphose imithwalo yabo uThixo banamagama ama-Aramaic ebesithi emisho uPetros athi uKephas banamagama kodwa siphawulile ethi leli gama lithi Peter apha kuye lithetha into enye elagama ngalamhla banamagama kubuya ukanokumhlaba waseKhesariya Filipi emveni kokuba ethawabuza uThixo uYesu ngokwakhe kokuba yamadoda kalitsho abantu abonabemhlola bathi ubalina banamagama kungalomhla eligama lithi Peter banamagama la afenyo Yesu emveni kokuba uPetros kayephendula emveni kokuba babusile uYesu wabuza nakuba abafundi waphendula uPetros wathi wena unguye uYesu Kristu nyana kaThixo wavela ke ngoko igama elitsha likaPetros abathi uYesu khona nawe ke uyamshiwa uPetros ngoba pastor lwakho bandla ngathela kulo lonke ikhalalelo imphoseni esibathengoko endikhathalelo usasekumkani Hintsa banamagama and so kulo Petros lo ofa lento ndithi sisimama abendeni bonekaThixo sisimama athi kabaphengululi besibhalo mfoka mantini endoda yayingena mfundo banamagama ayindoda yayingayanga esikolweni banamagama into bayayazi uPetros kukulobi ihlanzi banamagama so ayindoda engena mfundo ilani ikhaya benza wafuna uthandatyuzwa njengombhali ngoba kumanyelwa indlela abhala ngayo ebhala ngesiGrike
Afrika onona makachito wahlangulwa identity onona makababa ikhaphela umle onona makachito kuhola okanye ilenda ukuthiwa ingawapho ushishino lokuhwebo olenzeka khona onona makachito indawo ikhaphela apha abantu bezizwe abafikela khona indawo le inhlanga ezininzi ezinomhlaba ushishino ezidibana khona wasithola isigrike upetrose abendendiwele kachito and so upetros wafunye okokuba uyasazi isigrike so unako ukubhala kodwa ikhona into ethi madodana kokwethu ubhala kwakhe upetrose wayencediswa usilas owasiwa ngoba usilvanus bantwana bakatshito eso ndiyafuna ukukutsho ukuthi lo msebenzi ewangokapetrus kodwa ukhona umntu omncedisa abentendiwele efuna ukuthandaza and so yabona ke ndifuna ukuya kule ndawo ukuba andiqonde okokuba ubuchule mfundisi umthini ukushumayela imithwalo le into yenjoba ibe kwapha kuthandazo so le nkonzo le ayonkonzo yoshumayela ngoba inkonzo yemithwalo inkonzo yempiliso inkonzo yokuqhela uthixo ayonkonzo le yokuguqula abantu kuzekelisa kwakhe ixesha mfundisi kutshabalala kuzekeliselwa ngexesha apha imfazwe abantwana bakatshito yayiqhuba ngokukodwa kubantu abangamakristu abantwana bakatshito kabujongo okokuba upetros lo ivelaphile into ayithethayo athi lonke ikhala lelo liphose inkundla kukhona ke into ethi lo mkhonzi ureflecta abantwana bakatshito ngelo xesha elaqesha abantwana bakatshito kuthiwa bathe baphengulule lesibhalo ngelo xesha ukuba ngumkristu it was equivalent as making a crime or committing a crime abantwana bakatshito kuthiwa eli xesha eliphakathi ko-54 ukuya ku-68 AD and so kuthiwa le reflection yenziwa ngelo xesha abantwana bakatshito ekuthiwa umntu owayekhuza umkhosi owawujolise kubantu amakhoba abantwana bakatshito eyempara uniro abantwana bakatshito and so ndiyafuna ukuthi ke le nto upetros apha ayithethayo abantwana bakatshito uthetha into ayaziyo abantwana bakatshito ngoba ngale period kuyabonakala okokuba abantwana bakatshito yayibonelisa ukuqhuba imfazwe abantwana bakatshito kodwa kuyavakala okokuba izigente zamadoda namakhosikazi ayasilwa ngempehla abantwana bakatshito esokuthiwa ke ngokwabakathe ubha abantwana bakatshito bafakelela abaphakathi kwa-63 ukuya ku-64 emva kokufa nokuvuka kwenkosi uyesu abantwana bakatshito ebhala ke lo mkhonzi kuthi ebhalele Roma abantwana bakatshito ngelixesha iRoma ikhona into ethi yayisayakubizwa ngegama emfihlelo abantwana bakatshito a mysterious name kusithiwa yiBhabhiloni iRoma bantakwethu ngenxa yobukrelekrumbe obabusenzeka apha abantwana bakababo yafaniswa neBhabhiloni ngexesha kaIsrayeli lenyaniso ke ipha kwincwadi yesishilelo isahluko seshumi nesithathu ngevesi yesihlanu abantwana bakatshito ulapha eRoma lo mkhonzi ebhala khona le ncwadi ndizawusuka apho ngoba yona nto ngorhatyantle esizawuyenza
ukuze singene emvuselelweni, ukuphosa ikhala lethu kuThixo okuba yena esikhathalele amanoma kaThixo. Enzonishilo ke athi lo mkhosi wenza isimemo kubantu abaphakamisa uYesu njengenkosi nomsindisi amanoma kaThixo. Esithi ke lo mkhosi abaliphose ikhala labo kuye uYesu amanoma kaThixo. Njengoba ngishilo ke ungomnye uPetros lo amanoma kaThixo owayekho kwi-first century amanoma kaThixo yabafundi bakaYesu amanoma kaThixo. Ungomnye wabantu abayingqamlayo intshutshiso, ungomnye wabantu amanoma kaThixo uPetros owakuvayo ukuhlukunyezwa nokubanjwa. And so allow me then to say that what uPetros ureflecta kwikasalemfazwe egubayo lamazwi wathetha apha amanoma kaThixo, wathetha lo mkhosi ngamava wakhe ngemfazwe egubayo amanoma kaThixo. Ngamanye amagama apha uPetros uvuma into ethi phakathi kophakamisa uYesu njengenkosi nomsindisi, ukwakha imfazwe madodana kokwethu, ukwakha imfazwe amanoma kaThixo. Ngoba ngamanye amaxesha ikhona lengabamethi mfo kaJames kasingena phantsi kwebhali likaKristu we will escape intshutshiso. Kodwa uPetros uthi ukuphakamisa umnqamlezo madoda ayikokuphepha imfazwe amanoma kaThixo. And so njengoba silapha nje asikho lapha ukuze xa imfazwe iqhuba ukuze thina singayingqamki, kodwa thina njengamaxhoba singabona abantu ababekwa elitheni, singabona abantu abakwi-forefront yemfazwe eqhubayo. Esondiyafuna ukuthi uba ulapha kulo mkhosi, you are not ready for the raging war. Usendaweni erongo amanoma kaThixo, ngoba apha kule nto sikuyo amanoma kaThixo sisibi-forefront yemfazwe eqhubayo amanoma kaThixo. Ubabonile uPetros amanoma kaThixo amadoda namakhosikazi ejuba isikete esilwa ebulawa kabuhlungu kule mfazwe amanoma kaThixo. And so la mazwi kaPetros amanoma kaThixo aphuma kumntu on a first hand information arranging war amanoma kaThixo. Akabaliselwanga uPetros okokuba kule nto sikuyo sisedamini. Kodwa uyazi kuyo uPetros into yokokuba ukulandela uYesu amanoma kaThixo imfazwe ukulandela uThixo. And so i-reality yokokuba ayikho imfazwe engenayenzayethi amanoma kaThixo. And so xa yesithi cast all your anxiety unto him amanoma kaThixo, uvelisapha lo mkhonzi icebo lokumelana kamente nemfazwe eqhubayo amanoma kaThixo, ngoba ixesha lemfazwe uba mayiphele alikafiki. Sibambe nje ithemba ngokomquli wasekhaya futhi ushabalala, ngoba noma iyaqhuba le mfazwe kodwa kusezixesha abathi lo mquli zawuphela imfazwe zonke ngezwi lakho Thixo, bawulawula uxolo bodwa ngezwi lakho Thixo. And so
madoda nasekumkani uHintsa lemfazwe upresidente asisondeza kuyo masingasihluphi ngosibuzo ngoba iyawuphela nina abena kaThixo lani mfazwe izawuphela ngemkaThixo ixesha kodwa kwangoku inye into esiyidingayo abena kaThixo ukuthabathaba iqhebo ngoba njengoba sikwi-forefront yale mfazwe ezisa kuthi uxinzelelo lokukhalapha abena kaThixo lendinitolipha kulo mfuni athi ukukhala nandikufa ndiyibona inkosi yam athi kodwa waza wena owayingqaliso kum endizonifuna ukuthi kule mfazwe kuba ezisa kuthi uxinzelelo nenkalabo masasokoba ayikokwethu ukuthi mayiphele kodwa kwethu ukuthi njengabantu abalapha kule mfazwe nabantu abangaphambili abana kaThixo sasokoba ukuze sikwazi usinda kwiintolo zongenqabo kule mfazwe sibe nokuba sithabathe imfundiso abana kaThixo kule nto ethethwa apha uPetrose ngoba isusinceda intoba sibe ne-anxiety akuzusinceda khabethe ukukhalapha ngoba kasikhalapile uyavuya usathane abana kaThixo so into ezawusincedisa into yobana sithi njengoba silapha kwi-forefront yemfazwe siphulaphula ukuthi uthini uThixo kuthi ukwenzela ukuba angasoseli umtyholi uyabona ke ngokungafaniyo noDavide uyawova uThixo xa ekubeka kwi-forefront yemfazwe injongo yakhe ayikokwenzakalisa kodwa injongo kaThixo xa ekubeka kwi-forefront akenzela uThixo kodwa uphila ubomi be-anxiety akakuzisela uThixo ukukhalapha kodwa xa uThixo esibeka phambili abana kaThixo uThixo xa esibeka in the forefront yemfazwe uThixo uzobe ekhayisa ngathi usathana ezonifuna ukuthi sukhalapha kule mfazwe obekwe kuyo uThixo sukhalapha ngoba uThixo akakubekanga ukuze ahlekise ngawe elutshabeni kodwa ubonisa utshaba okokuba ukhona namandla abana kaThixo so owethu uThixo xa esileka nakweyiphi imfazwe okwesibini xa evumela nokuba sibe selitheni okanye ngaphambili nakweyiphi imfazwe xa evuma uThixo asikukokoba akasikhathalelanga kodwa uvuma ngoba esazi okoba mandla okusikhusela akuye abana kaThixo yivele nto abana ngoba uPetrose abana kaThixo ubhala ngoku ngamava wakhe njengoba bendithe uphunguke kule mfazwe eyiqhuba abana kaThixo and so phambi koba uThixo asisemfazweni abana bakalo okanye phambi koba avume uYehova sibe ngaphambili emfazweni kaThixo kuzobe uThixo esilungisile kuqala abana bakalo ivakele nto ibaliswa
kuMateyu kwisahluko seshumi abantwana bakaThixo ngoba xa uYesu ethuma abafundi abantwana bakaThixo uvakele sithi ndinithuma njengezimvo phakathi kwembuka abantwana bakaThixo emso namfazi okuyo eqhubayo wayengekuxhalabisi abantwana bakaThixo uthi ke ndayithetha uthi ibani lobulumko njengenyoka abantwana bakaThixo uthi ke ibani njengamahobe abantwana bakaThixo uthi ke xa esanzalokoba bangabi nolithapha babe anxious free abantwana bakaThixo uthi uYesu namadoda angabafundi bakhe xa bamphekisa emfazweni ngoba le nto sikuyo njengoba bendithe sisemfazweni uthumo lwethu yimfazwe kamente le nto sikuyo imfazwe abantwana bakaThixo akubathume ke uYesu athi kuzawakwinkeza abonisa ubanjwa nisiwe kwinkundla zamaklaba utsho uYesu uthi nizawumangalelwa utsho uYesu uthi nizawuya nasezitokisini kodwa ahle alizaningabi naxhala ngoba nizawuphendula kwinkundla zamatyala nithi nina ngoba umoya kaThixo longaphakathi kwenu nguwo uzawuphendula nguwo uzawuyiyalela okokuba niphendule nithini. And so allow me then to say, let me take one. UPetros ehamete ebayivile into yokuba xa uYesu imfazwe iphuma abantwana bakaThixo uyehla umoya oyingcwele uhlale kuthi abantwana bakaThixo uze ngawo sikwazi ukuphendula nangayiphi indlela enobulumko obemfazweni abantwana bakaThixo. In one way or another, we have to respond. Ndicela ngoba asizawuvuma le ngoma sithandaze kule nto ethethwa uPetros athi lonke ikhala lethu liphose kuye. And so uthetha ke la mazwi uPetros uthetha amazwi abethethwe kuye inkosi uYesu abantwana bakaThixo. And so allow me then to say, umlomo wenkosi sawusiqinisekisile ngoba la mfazwe eqhubayo ayizusenzanto abantwana bakaThixo. And that is why athike lo mbhali lonke ikhala lelo liphoseni kuye ngokuba yena enikhathalela. And so ndibona ngoba siqwalasele le ntathile mbhali abantwana bakaThixo uyasikhathalela owethu Yesu uyasikhathalela. Ndinethwapha uKenneth Parker abantwana bakaThixo okokuba uthetha uthini uPetros xa esithi liphoseni kuye ikhala lelo. Uthi lo mbhali le nto ithi cast olithi liphoseni abantwana bakaThixo madodana bokwethu. Uthi lo mbhali sisenzo njengoba nditsho kuqaleni uyasimema umpostile uPetros esimemela umzuzu wempiliso abantwana bakaThixo ngokuza nemithwalo yethu kuThixo. Uthi ke lo mbhali xa esithi uPetros liphoseni uthi lawo magama athetha ukuthi sisenzo esi abantwana bakaThixo sentanto. Ngamanye amagama kwalikhalo nalo xa esitha uPetros umthwalo wakho ulahlele kuThixo uthetha ukuthi
isenzo somnafela umthwalo kuThixo sisenzo kamente efuneka siphume kweyakho intando abantwana bakaThixo. And so inethetho ukuthi abantu Yesu abathole imithwalo nabasusa amakhaba bamele khona bavume abantwana bakaThixo intando yabo nentando kaThixo sidibane abantwana bakaThixo. Ngamanye amagama ukhasta iphethe abantwana bakaThixo. It is a meeting point of the will of God and the submission of humanity. Apokudibana intoleko yomuntu nentando kaThixo. Ngamanye amagama ukuzimithwalo yothube madodana kwethu kumele ukuba intando kaThixo lapha kwivangeli kaLuka abantwana bakaThixo kayesenza umthandazo efundisa abafundi wanendawo ethi intando yakho mayenziwe emhlabeni. And so this testament abantwana bakaThixo ivulela intando kaThixo phakathi kwethu. Ngamanye amagama mhlawumbi usindeka nje umulaleka umthwalo kungenxa yokuba intando kaThixo awungayivumeli. And so ukhasta iphethe abantwana bakaThixo lithubeni lokuvulela intando kaThixo empilweni yakho. Ngoba kukho abantu abavuma ingoma yamakhulu amabili abantwana bakaThixo kwingoma zebandla abantwana bakapapho kukade Nkosi ndisizama kuyo le nkonzo yakho ingaki. Let the will of God and so cast your burden because kasiphosi imithwalo yethu kuThixo. We are actually allowing the will of God abantwana bakaThixo ukuze intando kaThixo isebenze empilweni yethu abantwana bakaThixo. So how prepare yourself abantwana bakaThixo xa esenza la magama athi iphoseni imithwalo yenu kuThixo. Uthi intando kaThixo mayilawule phezu kwempilo zenu ukuze ubungcwele bafefe kaThixo busebenze kubi. And so that's the part one of your healing abantwana bakaThixo. So apha ekuphoseni kwemithwalo abantwana bakaThixo ikheleya kwimbiliso idlula kwintando kaThixo okokubaqala isebenze kuthi. Uyabona abantu abaninzi-ke abantu abaninzi bayakwazi okokuba bangenapha besindwa iminyaka kanti lonke lo xesha isithixo sampiliswa sibulendethi. Let the will of God be turning me abantwana bakaThixo. And so ndifuna ukutsho ebusuku nje esizawuthandaza uzuthi xa usiza nesicelo sakho sempiliso nesicelo sakho sokothula umthwalo uthi Nkosi intando yakho mayithabathe indawo empilweni yami. Uthi ke uKenneth Parker abantwana bakaThixo into yesibini encedisa amakholwa kwimithwalo yabo ngoba eminye imithwalo yeyeminyaka kodwa uthi lo mbhali abantwana bakaThixo casting your burden abantwana bakaThixo eluthini icebo uthini icebo lamazulu uthini icebo lamazulu
okokuba ayitsha kuphela intando kaThixo yenzeke kuwe kodwa uthixo kaThixo okobukholo wakho lusinziswe onoma kaThixo esowucasta impethe okokuphose imithwalo out of God's will onoma kaThixo kawusenza loo nto ngamanye amagama usamuzinzisa ukholo lwakho uyethalobo ukholo lwakho lube namakehlo kushiya uthi umthwalo wakho ukusinde kungenxa yokushokotheka kokholo. And so to cast our burdens onoma kaThixo it is to allow izulu to sustain your faith onoma kaThixo ngoba lungekho ukholo ayikho impiliso onoma kaThixo lungekho ukholo ayinokothula imithwalo onoma kaThixo esomthilo mkhonzi ukuze sifikelele ubuncane bempiliso nokuthulwa kwemithwalo sibelokuba silahlele umthwalo wethu okwenza njalo. We sustain our faith in God. Ezonafuna ukuthi abantwana uzamana nokholo luyakuphucuka into omele kukuyenza just cast your burden unto him. Ngoba wenza lokho usinzisa ukholo lwakho. Ngikukubelisa ke ngalento onoma kaThixo. And so our anxieties, our concerns, our worries, that's a psycho-emotional wound. Onoma kaThixo yabona leyo ngumthwalo yabona imithwalo onoma kaThixo athenga namama yolupethosa uba siyise kuThixo hayi uYesu linxebele elisabaniseka ingqondo nomphefumlo ngexeshelile. Eso ndiyafuna ukuthi umthwalo wami unibeke kwisimo sokuba noma ndifuna ukuphepha ndithi ndisindile kwiintolo zikamtshomi kodwa ngenxa yalo mthwalo yasokuba kukhona ingceba elikoseleyo. Yabona ke unyanisile ugekana kanye sithi yabona inceba elisengqothweni liyingozi onoma kaThixo ngoba uyimana engqondweni kodwa ke xa sowuthe walimala ingqondo nomphefumlo uba yingozi kwabanye abantu. Emsoyingadala intoba emsasisime ngupetros kungenani lokuba i-anxiety ukukhalama ukuthwalisa ingqondo kamente uxinzelelo lomandla
lithi Landumiso 55 kwi-verse ka-22 bantwana bakaThixo uthi cast your burden unto him, for he will never allow the righteous to be moved. Ndifuna ukuthi madoda kasiyiphosa imithwalo yethu kuThixo, uyala uThixo, uyala uThixo. Kalufika utshaba lufuna usishukumisa, uyala uThixo, uyala usomandla, uyala uThixo. Ngoba the nature yemfazwe bantwana bakaThixo ishukumisa isiseko somuntu wethu, and ultimately we become shaken or moved. But uthi lo Nkosi sakuphosa ikhala lethu kuye, will never be shaken bantwana bakaThixo nor moved. Esomatoda ubana wenifuna ukupha kasiphuma pha siphume sisatsho ukuthi sikuyo indlela yobomi bantwana bakaThixo. Simele ukuba imithwalo yona siyisondeze kuThixo ukuze imfazwe ingabe nokusishukamisa. Ubalekele Mkhosi izinto ezintathu umaxeshanye athi he will not make us to sleep. Ngamanye amagama uthi asinawujibilika le kaThixo ke yendumiso akayukuluyekela unyawo lwakho ekujibilikeni. Utsho verse 22 wendumiso 55, and so ngesandla sinye sokuphosa umthwalo kuyo Thixo sisisingisa kwingozi yokujibilika. Bantwana bakaThixo agqithathi lo Mkhosi, he will make us not to fail. Bantwana bakaThixo ngamanye amagama esisenzo esivumela intando kaThixo esikukuphosa umthwalo madoda lasekumkani Hintsa. Uthi lo Mkhosi sisisingiso koba singabi nakufeyila. Bantwana bakaThixo ngamanye amagama silubaleke ngomonde uqhathe olulebelewethu ngomamehlo wethu athe kwimpangi nje le imithwalo yethu esiyiphose kuyo. Ugqibela ke lo Mkhosi ngokuthi akaneli nje uThixo okungavuma basishukunyise, okungavuma basijibilike, okungavuma basifehle. Kodwa uthi lo Mkhosi, when we cast our burdens to God, bantwana bakaThixo uthi sizuzithuba lokuba simethembe uThixo. Uthi sizuzithuba loba sikwazi ukuyama ngaye. Uthi lo Mkhosi sizuzithuba lokuthi okunethemba sixhomekeke kuye, hayi nje okokuba sinethembe seyame ngaye sixhomekeke kuye, kodwa sawuphosile imithwalo uYesu uyasisindisa. Utsho Ndumiso 23, and so for our salvation to come simele ukuba siphose imithwalo yethu uYesu, ukuze uYesu asisindise ngoKristu inkosi yethu. Amen. Unabantu bakho Thixo amaxesha onke, ubagcina ubancede endaweni zonke mayizole convention. Bantwana bakaThixo ngoba lolu mzuzu ngumzuzu engithe when we cast our burdens we are surely allow the will of God. Intando kaThixo iyaphanda phezu kwempilo yakho, ifuna wena ngoba le nto ethi umphathi wesitshileko ndimile emnyango ndiyankomboza. Uba nokuthe wena ufuna ucanga ungena ndidle nawo phakamelana umhlaba 244 umfundisi umdingi xa segqiba uthandaza sonke athi
wathi kuThixo nansi imithwalo yethu yenza Nkosi ngokwentando yakho. Bekaphakame nalo mfade. Ngicela abatata baba ndincedise. Otata endibaziyo uba bayayiphilela inkonzo yokuthandaza. Uba umvangeli usichithe ufuna bephaya akuba umhlalela. Uba umvangeli ungquye abe lapha. Ndifuna uba utata uGqobhoka notata uMalahla bandincede on the other ends apha esibingelelweni phakathi. Sawuthandaza sonke njengoko sitsho uba umqobo. Kodwa ndifuna ukukhumbuza amadodana ayekhona e-Elliot. Umfundisi uBonoyi ebalisa ibali lalatata basemdantsane. Ekwayocela unkosikazi wakhe emanyalweni. Wacela amadodana oba xa ephuma emanyalweni azakaye phambi utata wakhe uselutshwana. Ngiyakhumbula uba wakwa-39 wayebaliswa umfundisi uBonoyi sise-Elliot. Bathi ke umfundisi uBonoyi bafika laa tata engekho kwakhe. Kodwa usihlalo welaa xesha owayengusihlalo womanyano wathi kulo mama bebaceleni, xa utata engena apha endlini enxeleni uyahlala endawo. Waboniswa isitulo esi-empty, umnikazi waso usetywaleni. Wathi lo tata usihlalo, bazalwane cela uba singqonge esi situlo si-empty. Sawubekelela apha kuso. Bathandazele esaa situlo ngqongo si-empty. Kodwa umnikazi waso wathi xa ebuya ehlala phaya kwesaa situlo ungakhange kuthethwe nto naye. Wathi wawuphela umkhelo ebusuku elele nonkosikazi. Washukumisa unkosikazi wathi xa u-ayina kusasa undi-ayinele. Ootata basemdantsane bayamazi lo tata. Waphela eyindodana omanyana. Wayethandazelwe kwisitulo engekho. Akhona umqoma xa ndibiza la madoda cela uba abe kwezi points. Khona amadodana angazoza apha nomthwalo wawo. Khona amadodana azawuphathwa zintloni. Khona amadodana azawuphathwa yilaa syndrome yamadoda ethi indoda ayikhali. Angazoza apha. Kodwa ndicela babo bawo sithandaza apha kwesi sibingelelo lo madodana ekweza ndawo akuzo aphile. Noba awazanga kwesi sibingelelo, noba wazanga uzofika apha, kodwa sinyuse isiqhumiso ekwezo ndawo akuzo aphile. Vuma ngala vesi mfondini sothandaza. Look what